chumurigeria tugusuka bosio kero chiamate abiga bwatani kurasa chinsemo abagendete kuyarigania senchire moyo gochengera umuyega bwesuguku niko bone kiombe kemo kemanyika ine buna Gen Z Foundation kurasa county ya Kisii kyanyara ko bageko bataraba na chintakana se skuru ya Jogo Children's Home unenchire moyo gosangana bana buchintakana niko bono babwatoka obakonyi wechianga nabo igo chindagera nebinto hanemo na soko enekia omogoka saba nabo na kero moyega bwesuguku ore obosa gendete ko arigani go murikito Dipon Asanya na roboti rwa senchire wikira Oyo papa Yesu Oyo Yesu Oyo papa yatukireje Chinga kiemejega aho egendrete kwariganirwa anena so kwariganie suguku naboigo mwakumujia abantu nigo bono bagendete kuboligwa naboigo gosemigwa asokunyura abamwe abo bari batabwati ekiombe kia embegete na kiriya Gen Z Foundation bakoragwa na Papa Antivirus nigo baba bagotarira eskuru ya Jogo Children's Home asenchire yamo yokubanyura anena abana bari batari nabayiboli tukiagera twachaga n'ubwanchane obonene sana asina bo yache kunyarikana abantu baireke keni town na yache kunyarikana n'emigerega abantu baireke into no club lakini okoba inchengora soma nde Biblia bagoteba ekero bwate kari na uri otabwati namanya goteba Children's Home ugana otogocha toshereke nyime Children's Home n'iki nyinge kire gusi lakini tari cyose uranyare rero buna tuwachirega next time ntogende ngao next time nende togende magoko goikaga iga Children's Home inchebuno mongina bwembegete show Betty White na iraniri goteba ngambia mono na ende mbia mono asengenjo yembegete show ekora una papa na shaka twaronga tigato shereke na abana aba tolie tonywe toiririate. We are here to appreciate abana aba. This is a season of sharing and caring. Igo keriege kubwate share na abamino tolo sia mandasi amango ayanda sare kire nyomba abandi bakorara nchara igo share na abamino bali motameti na medege 21 years ago. So this was my home. This is where my journey began. Umuroberio oyo bokwena na endagira chianga naboigo ebintu byo gotumeka niko bono abantu bagenderete kuboligwa banyare gotwara umuroberio buyabo gotumeka chindagira aso musimu yegabwe Christmas naboigo gotwara maskani kuchasaba mwabo anene ase mitandao era abo busoku sana bona igana lyotagete kubumbutania bintu bona lyotagete goita chinswe onyori chigo goita era aba no busoku tocha matango kutuninjare goitete na ende bintu bire jomba ragira bike totambuko mwaka ine good style na batwa minto bara online because njero muntu online gakietali engaki yogo chaka guchongeria egiteli erengaki yogo chaka kwa guchibe asura mose nabana siasa gusemo ndo wese tonye tumi online asenchirengi yogo support yabantu abasaya boigo tibatigiri magega nigo baboligwe we atanana nebinyugo byo gotinda naboigo abayiboli koboligwa kolenda abana babo chingakie chiga anene mono kwerobelia buya asokobere chiskuru omwakomoja. Vijana msilewe sana, mpunguze pombe, vijana msikae huko hivyo nje sana, mnakumbuka makwenu. Miki tunaweza waambia mpunguze pombe. Na ukiona mtoto anarandaranda huku unaweza msaidia, watoto ni wetu, kina mama, mnajua justice ya watoto. Kiga toiranganya sambi ya mona sengincho okolire genteki yabakoreta mo kuno bobusi nalinde bocha go support yabana bachintakana nae kobwata kende cyana bali batabwata chinga kichiga nigo tubosaba abaga kabonsi asemure murende chinga denda abangina baino denda abana baino nande tumonyara boko batumemechi. Always remember, take care of a girl child, take care of a boy child, because gender-based violence cases are rising in Kisii County. We are echoing on our environment administrators. I wish everyone Merry Christmas and Moria Mandas Make school fees January Nero. Ripoti nikita kia ukiagatembea korwa Jogo Children's Home kutoka Imeye County ya Kisii ilitana na inkoro kwa Dipon Asanya.